Tuni nisim 2 lhajing kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh adang dang ho Thadou pao a ngailhahna anei kit tau hite. Thusoh hin sima Bahsi Lhouvum. Security Force hon kholchilna operation aneina in Tengnoupal District Moreh Police Station hopsung border pillar number 72 le 73 kikah muna konin manchah themkhat amandoh joh e tin akisei e. War on Drugs campaign noiya Manipur Police hon drive achelhahpi na in, Jiribam District Leingangpokpi check post a kipat brown sugar kg 5 toh gram 210 mandoh ajoh uvin ahi. Janlhah a Khoupum area mun khat NVG toh ZUFJ avel in ana kikapto kit in ahi. Nidan khat vel kikapto in hinlah alangto gel in akitongkha vang umpoi akiti e. ZUFJ te camp khat vang NVG le NSCN-IM kithoa kibulu dan in akisei e. Chuche muna um mipi ten thisan masan kah a kikhutlha tona um hi ngah ahina dingin alangto gel a kiloikhomna teni henga appeal abol in ahi. Pu PS Haokip, President, Kuki National Organization, KNO in TS Touthang, Defence Secretary, KNA le Brave Kuki C-in-C, KNA henga thuthot ana nei. Lhadanga Remembrance Day ana kiman jing bangin tuchunga jong Remembrance Day hi iman kit diu ahin, hinlah tuchung iman diu dan hi noiya bang hin ahung kitahlang in ahi. Education sector tichu school ho angai banga kai diu ahi. Dalhang kimanchahna dukan ho jong akihon ngai banga kihong ding ahi. CSO lamkai jouse chule CoTU sunga department hihen executive jouse hijongle CoTU office muna CMSO geldohna a candle light vigil 6:30 PM le ibol diu ahi. Highway 102 Imphal Moreh Road Khangabok Sanilou Thar IRB toh kinaicha Thoubal Police Station hop sunga janlhah nidan 10:20 PM vel chun gari thum in tosetna toh jeh in mi khat in thina toh in mi sagi akitongkha in ahi. Police report dungjuiyin amolempa min chu Ningthoujam Inaocha Singh akitin ahi. Chule police hon 20 car khat sunga mi thum hungtou Wangjing a kon Thoubal hin jon chule Maruti van sunga mi ni hungtou aban le Honda Activa a mi thum hung kipo opposite direction a kon hung ahi kiti. Hiche gari thum chu kitatto khom dan in akisei in ahi. Police hon case register abol uvin chule gari thum ho sese chu aman uvin ahi kiti. Athipha long chu JNIMS Hospital morgue a postmortem bol din apolut uvin ahi. Achesa nisim 1st August 2026 Saturday nikho chun Security Force hon active cadre NSCN-K National Highway 31 extortion activities a panla jing ho khat amandoh uvin ahi. Akimandoh pa min chu Lungthangkun Pangmei, 32 years of Oinamlong Village, Tamenglong District a kon ahi. Akimandoh pa a kon chun receipt 13 in the name of the Government of Republic of Nagaland, token 7 seals min chu Government of the Republic of Nagaland chule dangka cash a 2800 toh handset khat toh amandoh tha uvin ahi. Tulai tah hi Glasgow muna Commonwealth Games um jing lai hi toh lhonin August 1st, 2026 chana medal table list ahung kitahlang e. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngai chu, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.